Sir Flint 2016. Rwy'ch croeso i ni. Cadw'r ffin. Yma mae'r ffin yn agos. A chlawdd offa fel hein graith yn dal i hel atgofion o'r hanes, wlad ac iaith. Cynnig hacen ddifyrnu, mae'r afon alun yn y llun. Mae'n miwl ar benol fama. Mae'n blaned dyfgwyn glin. A meddwl o'r cyswodion y llanw o'r i'r tîl. Ond dan ein traed mae grym y graig yn dal i gynnal tân y fraig. A'r lwybr y pererinion. Nid oes na oed i bod. A chyrraedd ffynon santaeth Gwenffrewi i'w nod. Cymhen draw Llyneddi. Rhaid cadw'r ffydd. A chadw'r ffydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Felly, estyn o groeso i chi ymuno hefo ni yn y Steddfod Genedlaethol Urdd, Sir Fflint 2016. Welwch chi yno? Na, beth i o'n ar drws? A fi allan i'n tocynnau o wythnos. Mam, fi sŵr yn mynd lan i Sir Fflint. Sŵr gweud o dda yna. Wedi cyfodol i cael ysgrifennu. A os neb ffit fan yn y mamlan, felly ni sŵr yn mynd chwaith. Wrth gwrs fod Sir Fflint wedi cyfoethog hanes Cymru. So chi wedi clywed am Daniel Owen yn eich gwersi Cymraeg? Well, yeah. Ac Aled Lloyd Davies? Well, yeah. Ac Rhys Ifan yn disgwyl yn ysgol Maes Garmon, yr wyth greu. Mae'n so lush, fi'n cael ei ofyn Begis gychwyn sôn am Sir Fflint, Dani. Mae hwnna so yn gyflwydd. Mae Tom Cruise so lush. Perfect!